Avant de commencer, laisse-moi te prévenir. Parfois, les plus grandes batailles ne se livrent ni dans les salles de réunion, ni sur les champs de bataille, mais dans les regards silencieux échangés quand personne ne regarde. Ceci n'est pas simplement une histoire d'amour et de trahison. C'est un combat pour un héritage. Reste avec moi jusqu'à la fin. Et n'oublie pas de t'abonner et de me dire en commentaire d'où tu regardes. Quand on a vécu autant que moi, traversé la boue, la pauvreté et la trahison, on apprend à faire confiance à son instinct même au plus discret, celui qui vous glisse dans le dos comme un souffle froid. Je l'ai senti dès que Matthew m'a dit « Mamie, je vais me marier ». Son visage brillait de cette lumière qu'ont les jeunes de 22 ans, après 2 mois d'amour passionné. Ce garçon, c'était mon cœur. Il l'avait toujours été. Et même si j'ai souri, quelque chose s'est tordu en moi. Quelque chose de profond. Quelque chose d'ancien. Brianna Carroll. Un joli prénom. Un joli visage. Mais la vie m'a appris que la beauté vient souvent avec un prix. Alors j'ai retenu ma langue. J'ai souri. Je l'ai félicité. Que pouvais-je faire d'autre? Quand on aime quelqu'un, parfois on doit le laisser apprendre à la dure. Parfois, c'est la seule voie. La répétition du mariage a eu lieu au domaine, bien sûr. Notre maison. Le symbole de tout ce que j'ai bâti à la sueur de mon front et à force de nuits blanches. Un endroit où je m'étais assuré que le sol soit assez brillant pour y voir son reflet. Où les murs racontaient des histoires de triomphe et de survie. Je me tenais à côté de Matthew, observant les invités arriver dans leurs souliers cirés et leurs sourires empruntés. Et puis elle est entrée. Brianna Carroll. Cheveux dorés. Peau parfaite. Le genre de beauté qui fait tourner les têtes et attendrit les cœurs. Elle m'a souri, un sourire large, mécanique, comme une poupée remontée trop fort. Elle a tendu la main. Je l'ai prise. Elle était glacée. Comme du marbre. Madame Whitmore, dit-elle d'une voix trop douce pour être sincère. J'ai souri en retour. Parce que c'est ce qu'on fait quand on s'appelle Eleanor Whitmore. On sourit pendant qu'on aiguise ses couteaux derrière le dos. Elle était polie. Trop polie. Chaque réponse était courte. Chaque regard légèrement teinté d'impatience. Je n'étais pas une personne à ses yeux. J'étais un obstacle. Quelque chose à supporter, jusqu'à pouvoir me contourner. Le reste de la famille ne voyait rien. Il ne voit jamais rien, au début. Linda, ma fille, papillonnait autour de Brianna comme un papillon attiré par la flamme, désespéré de la faire se sentir la bienvenue. Matthew, aveuglé par l'amour, ne voyait pas les fissures. Mais moi, je voyais tout. Et puis il y eut Richard Carril. On l'entendait avant de le voir. Un rire tonitruant. Des mots qui coulaient comme un robinet qui fuit. Il se précipita vers moi comme un vieil ami, attrapant ma main dans ses 2 paumes moites. Eleanor. Quel plaisir, lança-t-il. Ses dents brillaient trop fort sous les lustres. Yesuris. Fiji. Pas amusé. Il parlait de business, d'opportunités extraordinaires, de combien il respectait les femmes fortes comme moi. J'en avais rencontré des centaines, des Richards. Des hommes qui parlent fort pour masquer des poches vides. Qui charment une pièce tout en planifiant de la piller. Il transpirait la désespérance, cachée sous du parfum bon marché et une assurance factice. Et une fois encore, mon instinct cria. Mais la nuit n'avait pas encore livré son dernier cadeau. Je les ai vus. Là-bas, dans un coin du salon, loin du bruit, des rires, des discours. Brianna. Et un jeune homme que je ne connaissais pas. Ce n'était pas juste un invité. Pas juste un ami. Il y avait quelque chose entre eux. Une tension électrique. La manière dont il se tenait, trop proche. La façon dont elle riait, de tout son corps. Et sa main, à lui, qui frôlait sa taille avec une familiarité. Qu'on ne construit pas en 2 mois. Je les ai regardés, invisibles. Regardez ses yeux s'illuminer, comme il ne le faisait jamais avec Matthew. Regardez ce garçon Dylan, c'est comme ça qu'on l'a appelé plus tard, se pencher vers elle. Et elle, penchée aussi, comme attirée par la gravité. Personne d'autre n'a remarqué. La musique était trop forte. L'alcool trop abondant. Mais moi, j'ai vu. Parce que quand tu t'es battu pour tout ce que tu possèdes, quand tu as grimpé hors de l'enfer, tu sais reconnaître un serpent même s'il a une belle peau. Je me suis tenue droite. Les mains croisées. Le visage calme, élégant. Mais en silence, j'ai juré de tout retenir. Chaque regard. Chaque murmure. Chaque mensonge caché derrière ce sourire parfait. Parce que les tempêtes ne grondent pas toujours d'entrée. Parfois, elles arrivent en silence. Et celle-ci venait à peine de commencer. Et tout à coup, la faille s'agrandit. Les lignes furent tracées. Elle a payé la robe ce jour-là. En une seule fois. Sans même hésiter. Mais je le savais. À partir de ce moment, rien ne serait plus jamais comme avant. On n'efface pas ce qui a été dit. Une fois qu'on a vu la vraie nature de quelqu'un, elle ne disparaît pas. Matthew ne m'en a plus jamais reparlé. Il ne m'a pas demandé mon avis. Ni ma bénédiction. Il a juste laissé sa mère gérer. Il ne s'est même pas rendu compte de ce qu'il avait perdu dans l'échange.
Et Linda? Elle était trop aveuglée par sa colère pour comprendre que je n'essayais pas de blesser son fils. J'essayais de le préparer à la vie. Chaque jour qui passait, je sentais la distance grandir entre eux et moi. Matthew, absorbé par les préparatifs, par les exigences de Brianna, ne voyait rien. Mais moi, oui. Quelque chose clochait. Quelque chose de sombre. De silencieux. Il y avait plus dans l'histoire de Brianna que ce qu'elle montrait. Je le sentais, au plus profond de mes os. Mais je me suis tue. Parce que parfois, il vaut mieux les laisser tomber par eux-mêmes. Pour qu'ils puissent enfin voir la vérité. Le grand jour arriva. Tout était à la hauteur du nom Whitmore. Somptueux. Majestueux. Inoubliable. Fleurs, champagne, rire. Une journée censée être la plus belle de la vie de Matthew. Et pourtant, sous la surface brillante, l'air était épais. Chargé de tension. Brianna était sublime dans sa robe. Parfaite. Impeccable. Mais ses yeux, ils ne croisaient jamais les miens. Comme si j'étais invisible. Ou pire, comme si j'étais un fantôme du passé dont elle voulait se débarrasser. Son sourire était figé. Ses mots étaient polis. Mais tout sonnait creux. Chaque fois que nos regards se croisaient, il y avait cette froidure. Fugus. Mais tranchante. Le genre de froid qui reste longtemps après. Il se tenait à ses côtés, les yeux brillants. Epperdomentum muru. J'avais envie de le secouer. De lui faire voir ce que je voyais. Mais il était trop loin déjà. Trop aveuglé par l'illusion de l'amour. Le père de Brianna. Le roi du verbe. Il traversait la salle en éclats de rire, en poignées de main. Parlant d'opportunités, de projets incroyables. Espérant que quelqu'un l'aide à remonter l'échelle sociale. Un charme creux. Un désespoir caché sous un costume trop bien repassé. Ce genre d'homme, je le connais trop bien. Et je ne lui fais jamais confiance. C'était Dylan. Oui, Dylan. Il passait presque toute la soirée près de Brianna. Un peu trop à l'aise. Un peu trop proche. Il partageait des regards. Des rires. Une complicité que 2 mois d'amour ne peuvent pas forger. Les yeux de Brianna s'adoucissaient quand elle le regardait. Pas comme avec Matthew. C'était différent. Trop naturel. Trop magnétique. J'ai tout vu. Chaque geste un peu trop lent. Chaque main un peu trop proche. Chaque éclat de rire un peu trop long. Et je n'étais pas la seule. J'en suis sûre. Mais personne n'a osé parler. Pas ce jour-là. Pas pendant que tout brillait encore. Studio microphone moi. Je suis restée dans mon coin. Silencieuse. Observant. Enregistrant chaque détail. Le Freud de Brianna. Le faux sourire de Richard. La proximité de Dylan. Je me suis promis de tout retenir. Parce que, bientôt, tout s'écroulera. Et ce jour-là, je serai là, immuable. Parce que je l'avais vu venir.